Thanai salnwi saltam hopung sapung watwi wamanwi bai Tripura hasteni joto thaino twi lomwi thangjak. Twima twisa hapung hatai kwrwngsa thaio phano twi kwrwi hwnma kwrwikha. Agartala dolini simi chengwi kami kheto hapung hatai twi pungjak. Ha kuwakjak, nok huk baijak, nok bising twi lomjak. Obo hai kheno Tripura hasteni kwrwng kwrwng thaio watwi twi lomwi nok twi pom pom wngjak, nok bising twi habwi manwi khwnwi kochokjak mangpili kasai phaikha. Longtrai Valley ni Monughat RD block bai khopjak Bijoygiri kamio. O kamini lukurok thanai horo nok twi kupulung hwnwi sawi khwna rwkha. Nok hukni joto manwi khwnwi bebakno kochogwi thangjak. Thuyamrok simi se manwk sio. O kamio jotoi khung 36 nok nukhung tongo. Borok tamo sakha khnai naidi chini mangpilio. Jati habanokni bwkhaktwi norok jotono Tipra hasteni lukurok saimana, mo salnwi saltam romwi je watwi phaima bai, Tipra hasteo belai kheno kwrwng kwrwng thaio, miyani simi update chwng nugwi tongo je, lukurok belai kheno jwngjalo kwlai laijak. Abo hai kheno tini bo, haino hai chwngbo cherwi nainani bagwi phai sokphaijak Longtrai Valley ni Bijoygiri kami ni lukurok chwng khobor manwi hai khe ba koktwma manwi chwng phai khwnawi sokphaikha. Borok bo o jaga o, bongni nukhungo twi tormani bagwi, borok o jaga o tini Bijoygiri High School o khorok bomlai phainani bagwi nangkha. Borokni o je twi torma bai bwswk jora tei jwngjal rok wngkha, haiya khe ba borokni bwswk jora tei manwi rok, nok rok kochok baikha, aborokno chwng borok bai cherwi nokni bwskango tikhlai, phang phang khe tubunani bagwi phai sokphaijak. Twrwk twrwk khe yakni je o jaga o phaiwi khorok bom phainai rok bai chwng kok salainani bagwi chaitongnai. Mangpili tisainai nai wngkha hwndi yang. Kaki, miya koita digi rogo o jaga o nwng kami o twi rok chorkha? 12ta 1ta chorang sini chorjak tongma khai. Kokri kokri, ha? 12ta 1ta jora tor de. Nwng tam tam rok wngkha nini nukhungo wngkha? Pa, chini nukhungo jotono ano bwsa rok khai nokholiya manwi chikui saka o achugo hai manwi sini kwbak tongkha thikai thitung manwi le. Aslai rwkhai maliya hwnwi hai. Bwswk rok wngkha na, twi bwswk rok kaka khna nung? Chini nok bisingo khai gas kwlai kha. Gas kwlai kha. Tam tam rok khoti wngkha nini? Manwi rok khoti wngbai kha, balti maitik muitik rok kochok thangbai kha ta. Kochok thangbai kha, marwkliya. Marwkliya. Mo bo jagani twi tor khna bo torwi atwi khe khaikha nung? Abo bo twi bago, twi sa gana, jani sora gana bago, oro twi no dewa khai. Twi sa no twi tor kha ta na, watwi phaima bai. Ngai ngo dewa khai, ngai phaikha hwnkhe bo tor kha, twi tor kha, kochok lai bai kha tei manwi rok joto kochok bai kha. Norok khorok bwswk tongmani nukhungo? Ang ba nok bara tongma ba tei tong khna sa. Nok bara da tong? Nok bara tongo. Nini kami khe boro ba? Ani kami boro no hai phano jaga ni kunu chwng jaga seklaijak ba ani takhuk bukhuk song bai hwnkhe ba. Ani bwsai takhuk bukhuk bai ta. Acha, acha, acha. Hwnkhe bo nok bara tong kha ta. Chamung nungmung rok le ready ri phaijak kha? Chamung nungmung ba khe tei chamung kok bisingo thaisa khe kainwi mankha tei kota bukno. Norok miya rok, miya koita ni simi o jaga phaijak ba school o? Miya koita ni simi phai, miya wngkor ni simi phaijak chwng 3ta 4ta ni simi phaijak. 3ta 4ta o nokno mai rok chamung rok rwjaya da? Horo khai ma cha khata chwngno rwkwi nahar laikha, bwkhayungo pai wngkor hor laikha, hwnkhe bangkhari songwi pai khai tai bo school nogo no. Nokno MLA rok phai rok no naiphaikha? Naiphainai, naiphaikha, o naiphaijak. Norok nugwi mankha na, mo wngkha chini belai kheno tabuk khachuksa Tripura hasteo active hinwi sinijak, borom gwnang MLA Poldangsuni area assembly o jagao borok bai chwng koktwma bising sai mamani miya horni 2:30 porjonto borok bai logi rijak o amchaio je jwngjalo kwlaijak borok bai horni 2:30 porjonto borokno logi rijak hinwi chwng koktwma bising sai mankha. Yango twrwk twrwk khe chwng teibo. Ses. Document rok paikha na. Bong kami o miya tamo tamo wngwi thangkha, bwswk jora tei gotna haya khe ba swijaknani kothoma swijaknani wngnani thang tongmani no yak kakha, obono chwng nongni bwskango mangpili tisanani bagwi koinai, yango twrwk twrwk ang bai bwsa phainani. Nugwi mankha na, miya rogo kothoma bisingtwi Mongya kami hai rogo Sabrum hai jagao nogo kutha sinjagwi langma ari laimani. Thik mobo Longtrai Valley ni Bijoygiri kami o bo same omta hai wngnani thangnani tongmani, kintu ba kisa sani bagwi yak kakmani chwng kothoma bising sai manphaikha. Norok nugwi mankha na yango watwi no, watwi belai kheno phaimani bai twi lomma bai tini kutha kagwi mangpili tisani no koinai yango twrwk twrwk khe oi bono kisa tei kisa sotonwi nahana bagwi kakhlaiwi jodi yang baire o kakhlaiya jat nok bisingo tongkha hwnkhe jodi borok tongkha khe borokni tamo obostha wngkhamo obono belai kheno borok kirilai sukha. Chwng bongni bisingtwi bo sai manai borok aphuru tamo khai tongmani, bwdwi hai khe tongmani bisingtwi o jaga o tini borok kutha kakmani bisingo tamo tamo bongni nukhungni manwi rok nosto wngkha, obono chwng cherwi bo bai kok salaina bagwi twrwk twrwk yang phaidi. কয়টার সময় ঘটনাটা হয়েছে এটা? ও, এটা তো টাইমে ধরো না, 5টার আগে হয়ে গেছে এটা। কালকে? ও, ও। কালকে বিকালে 5টা? হ্যাঁ, বিকালে 5টা। এই সময় ঘরে লোক আসলো নি? ঘরে তো লোক আসলো, ঘরের থেকে লোক ওই যে এই জিনিসগুলো কিছু কিছু সরাইছে আর কি। হ্যাঁ, বার করবার সময় এটা ভাঙিয়ে গেছে আর কি না? বার করানোর সময়। ওইদিকে যদি ভাঙিয়ে যেত, ও এনে গেলে তো মরলো না আর কি, মানুষে ক্ষতি হইলো নি। কতদূর পর্যন্ত জল উঠছে এটা? জল ধরো 1 মিটার পর্যন্ত উঠছে। এখানে না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো মাটি ওয়াল দেখে tamo rok khoti wngkha nini o jaga o? Tama tama joto manwi se khoti, obo khoti wngya ma se kwrwi. Pore kosok kha manwi rok le? Manwi le khaujakya. Kosok ya da? O, manwi do, kosok ya manwi klai. Tam tam rok sibai khana? Je nogo manwi tongmani joto kosomo, obo kwrwi ma kwrwi. Mo nok miya bwswk jora twi rok kasaka? O dogar jora. Dogar jora na? Norok khorok bwswk nukhung tongmani abo? Char jona. Char jona o jaga o? Nini mung khe? Ani mung khe Robokonna. Hwnkhe twi khai koita digi rogo komi kha abo? Twi le horni 2ta rok wng khna. 2ta? Acha, obo atkaisa da komi thang na aste aste khe komi? Aste aste khe komi thang. Aste aste khe komi thang. Hwnkhe miya je twi kasa phuru hwnkhe norok siri si na sisila biya phai ri hor khe? Atkaisa lip kha kama bai silaiya ta. Sirikliya ta, narwk manliya ta na? Narwk maya. Tamo hinwi uansuk je bo jagani twi rok kasa khna? Abola bo jagani ba phaikha, ang bo silaiya ta twi ba. Acha, acha. Tini bo to watwi thakya. Thakya. Hwnkhe teibo da, ade hai khe lom thotok hinwi rok uansuk norok? To do lom no abola ang kha lom thotok se wngjagwi tongkho, kiri si tongkho. Kiri tongkho na? Mo kami khe? Kami hwnkhe bo Bijoygiri. Bijoygiri. Khoti rok? Ani oro nok pula rwngmani pore manwi je mai mui songjaknai, maitwk muitwk joto kochok thangbaikha. Kochok thangbaikha? Mungsa phano ma rwkliya? Mungsa phano ma rwkliya, bisna simi kisa khati mandruk wngkha. Acha. Abo sudu bisna simi no ri chumjaknai rok khai masa ma rwkliya. Kochok thangbaikha. Khorok bwswk tongmani nong nukhungo? Chini oro char jona tongmani, babu tongo, ang tongo, hwnkhe ani bwrwi tongo, tei masa dai tongo. Acha, acha, acha. Dai no hwnkhe buino ri rohorkha. Bwswk jora rok twi rok kasa khna mo? Twi o jaga ni khakpa jora kajak. Khakpa jora? Acha, mo norok sisla biya da wat ngo twi kasa khai phuru? Chwng khai sisla ma khe sisla bo, sisla bo no hindi. Tano ta mole watwi phai tongo, twi torsai phai tongo. Hwnkhe tora no hin tongya ta. Acha. Hwnkhe norok aphuru manwi rok khatiwi no naro rwngya ta? Chwng je manmani aste aste, ani oro to babu bo yakung yak manya, chwng je ang saichung je khatinai je mansa khatika, tarpore hwnkhe twi at kaisa torwi phaikha. Hwnkhe tabuk to twi rok kwrwi kha, koita digi rogo twi rok kesep khana? Twi kesep mani wngkha nini, emne 2ta 2:30 rok wngnai. Horni? Horni. Aphuru khe kesep kha ta? Aphuru khe kesep kha. Ang phai nai phaimale manwi rok pura kerang kerang je tongmani. Baksa bo kochokjak, baksa bo twi rogo thangkha, nairok simi ma rohorkha, ma rwkliya. Tam hinwi uansuk je tabuk tini bo to watwi rok thaiya kho. Ang khai uansugo tam hinwi o jina jini ban. Abo khajagwi tongma bagwi se o jaga twi kasai tongkha. Acha. Emne 2018 19 rogo bo waisa torjak. Aphuru bo chini nok bai paikha. Bai baimani pore taisa wngkha. Tak taisa he, obono hai, obo hai khali rogo da, omo hai wngna sai manya. Mane o switch gate no khulokjak yani bagwi amtwi hai khe wngkhna hinwi uansukha. Abo hai hinwi ma uansukha, karon semano bo, abo Semane o 2018-19 o bo mohai wngwi no khulokjak wngwi no twi flood wngwi thangkha. Aphuru bo Jinajiri ni ban khulogwi rohorya ni bagwi no nwng yango tor rw hai da? Acha, acha. Nini mung khe? Ani bumung Ranjit Debbarma. Thik ase.